oras shalom dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Jumat sia Februari 2024. Imana tersurat di Galatia onom ayat sia songonom didok disi. Alay unang marnalo jahita mabahin nadinggan. Ay na manggotil do hita musyo ditikinay. Anggo separgale hita nuaing. Ido sahatna. Adong do sipata pakilalaan madok. Marisuang do mabahin nadinggan. Molo sodibo to mabalos laho madok mauliate. Tubuma panol solion. Patut huleham manakini. Hata na songonon buhay dumasa tu halak na so ubo to madok mauliate. Gabi jora hita patu panadinggan. Hapen yan. Unang jora hita mangulahon nadinggan manang mangurupidongan. Turpug jamita sadarion paingoton. Unang marnaloja patupa nadinggan. Apostol Paulus diturpukon patorakon mangulahon nadinggan ido cara mangarahut hasadaon ni Huria Galatia. Imamarhiti pabahenan nadinggan pangurupiyod doy. Nasa halak sila nadinggan mabahen gabilam tubo roha na masitupahan sa maruas ni Huria manang sama-sama na porsea. Marsiurupan marsitangyangan dalan patuguhon hasadaon ni roha. Say unang langguson patupahon nadinggan. Koba si ulaon parasi ni roha. Hatidakon ringgas tupunguan ni naporsea. Pican sadahi hari tahala puti mapatupan nadinggan. Ay molonung nga patikina. Tapuot tado parbuin ni nadinggan. Unang tapay maari marsugot mangulahon nadinggan. Nasa pabahenan nadinggan, gabi halungangad doy. Buasa rikot hita mangulahon nadinggan. Ala Kristus nunga mangalihod diri na humokop hita pardosa. Dibalos manang so diaturehon na tabahen, toktong tapatupa. Olo si pata di sadatiki dang hiras roha mga turehon narikot didongan. Gabi hira na so perduli hita tuhalak. Tonan iturpukon, unang marnalo jahita. Ay jalaot tado balos ni nadinggan natabahen tuhalak. Ay namanggotil do hita ditikina. Ikotangi jala ingot do hita tu akka silihon poda siyan akka nabosona. Naong mamudahon hata ni dibatai tu hita. Amen. Debata amanami na marhabangsa di banwa gitjang. Doon anak mo naw mangalehon ngolub. Songoni mahupasahat ngolub putuho. Ay nunga salpo hagulapon. Dalahupay may masinodang nasyan ho. Nunga dilehon ho sa datalenta di ngolub ko. Imamarhite ulaon dohot sude para karejoangku.
Paloas maahu marhobas dia depanmu, marhite ulauku, asa ku pasangap ko. Tayang giat mamarhite ulau nau pinasahat mon, marlipat gadda sa luhut asi-asi, dohot dengan basam di ngolukku. Ay ido na pinangidom, naun niajar homo tuahu, marhite Kristus Yesus Tuhanku. Amin. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.